بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Muazzaz samiin, tamam musharikin hazarat ar 50 lak Rohingya bútore baáre hás gorí kemor ginor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain, hás gorí kemor mazé añára ze manúic bosobas gorí, zindigi gorír, nizor zindigiré nizottú togaitto bodol gorón zoruri Allar hotá mozin. Ar zone honódin aññí gorí nodibó. Ei hísabe Allah taala zaré akól, demak, somoi, zaré zeddúr giyan diyé, buddí diyé, elóm diyé, húnor diyé, foicá diyé, eddúr nizor gín nizottú báfa foribó. Tóile ei hísabe, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Tóile Allah hoódde, tuáñra nizoré nize hálakor mazé nodháillo, tuáñrare Allah akól, demak, húñc diyé, nize estemal goró en hoór. Tóile ei hísabe ehón Bangladecór mazé uggúa ze hotákan solér, uggúa lidar basá forer hodún UN Assemblyr mazé zaiyóre hétab goríbolla, zar hotá tattú hoó foribó, Bangladece en uggúa zibá cail loiyé, ibá cúndoijja cail, ibá cúndoijja fikira, zar hotá tattú hoó foribó. Ar zone hoóiyore tuáñr nizor tamam mafi zomi, tuáñr tamam moksód honikka ada gorí nofaré, tuáñttú ki biyaram solér, kiyór zorurot óiye, ar zon ukil dóriyore tamam hotá hoói nofaré, ar ukil dórile ukilore ite ze ukil dóijje ite zeddúr buzái de, eddúr ite ukile kessú tani tuni buzái di fare de. Te yíayo uitar hotá kessú na kesta ói zagói. Te hétolla zar hotá tattú, zar ham tattú, zar tokdir tattú bodola foribó de, zibá nezam asé Allaró, ei hísabe hás gorí kemot así de, baáre así de, beggúnottú aijja añára Rohingya koumoré dorbodor gorí félaiye, 1942 ot mazé Mokka dhakati diyé óite, yar age óite loiyóre. Tóile yián beggúnottú demakor mazé rakí nizor hók nize loibolla kucíc goró, mor muhtaram báiyain. Aziya hás gorí ekkán mouzur uore hotá hoó foredde, zibá kemor mazé elekcon solér, ibár mazé Dil Muhammod hoóde uggúa manúic Cátkainna farar Mondur uttore Ganatibilor Cátkainna fara ziyán asé, yíanor uggúa manúic. Zibá honó nam zikir kessú no accíl, zibá honó dur elómdar no, tura mura fonná foijjé, ar zibár background sailé íba Bormar military hókumotor jasus, tabbi gorí gorí foicá hamaiye, ítarar fisali accíl de hodún manúic. Tóile manúic ín uçí aiyóre Rohingya koumolla aijja ham goríbo hoódde óile hotá ín kamel luwa zane. Tóile Rohingya koumor ham goríbo hoilé hotá luwa za, otúnot éçe hodún ham gorédde moóic asé, ínor fúañti miliyóre ham goríbo hoilé tói buzá zaibó de ki moóic ibáye ham gorér na. Éçe bútore moóic asé de ínoré fit diyóre, ínoré set gorí félai, baát set gorí, ílle no mile, abbar noiya gothón gorí aññí ham goijjúm, añára hotá hoiyúm koumolla hoilé yían honódin luwa zade hotá noó. Onorá hás gorí kemot asó de, forozanocí maa bóinain, alem ulama mastor ókkol, ar ze alem ókkol niki buzí farok no farok, Allar nobiye hoiyé de mozin dojjalor fúañti 80,000 alem ulama guzoribo, guzoribo hoiyé de ín fottí koumor bútore asé. Endilla Rohingya koumor bútore bec hissá ín foijjé fán, lakin 80,000 bútottún unar Rohingyar bútore honó eddók foijjé no hoói no fari. Allaye basók. Tóile hók hotágan hoibólla no sá, ek thiañ faile áñri der, dui thiañ faile rui der. Óine hók na hók no buzí itar fúañti duñr tali marer, itar fúañti tali marer. Te e talor mazé fori giyói goi, iín óiye de ki ahéri zobana, dojjaliyotor zobana, fitnar zobana, eçé hók na hók honó forók nái, batelor íkka manúic duñra duñri bicí. Tóile mor muhtaram báiyain, ei hísabe kemor mazé zibá elekcon soler hoór, eçé to Arkanor mosala, ziyán Rohingya koumor uore aijja 80 bosór óite zulum gorí de yíanor mosala nizottú jan mal diyóre zettún di no fare, ettún foijjonto mosala hól óli nái. Honikka zodi hól goríbo hoódde óile, yían honódin loibo de hotá no. Hattá ke tamam duniyair manúic beggún ekkattha óiyoré yó añára yían endilla gorí loiyum hoilé yían luwa no zaibo. Hotún hotá yían zaibo, nizor jan mal, zibá dostur asé Islamor, Allar nobir dostur, Allar hókum, mane self defense gorón. E torika mozin zodi zaiyóre ze Arkanor zobinor hók no lode óile, endilla self defense gorí na moc kodun Arkan zobin Rohingyar bútottu 50,000 lak zodi átiyar dóri tiyai no táke de óile, e Rohingya koumor wujud ibá duniyat tákon udda muckil asé. Hás gorí Arkanor zobinor mazé ze Rohingya gín asé, inor bútottu zodi 1 lak manúic óde átiyar dóri zodi nizor koumoré basaibálla no tíya de óile, koum ibáre oinno uggúa koum ziín Mog asé, Borma asé, Cíyanke, ín tába mari hái félaibo. Mane, sile tába mare fán, tába mari ar inor uçá félaibo. Etolla Allaye hoiyé de mozin, zar hefazot tattú gorá foribó, zar tokdir tattú bodola foribó de hísabe, añárar Rohingya koumottú 1 lak fouj uçiyóre Arkanor zobinor, añárare, añárar zobinoré basaibálla, añárar dórmoré basaibálla, añárar maa boinandoré basaibálla, añárattú uçí tíya foribó. Yián gura duniyar UN Assembly mazottu de ejazot diya foribó. Mane, UN Assembly hoó de, yián de koume banaiyé de, maincé banaiyé de, insane banaiyé de. Tóile eçé iíno insan, uggúa insanor uore endilla ektorfiya zulum soler de óile, Mogore tamam hók dibálla, Mogor lage hátiyar dóri faijjé de óile, Rohingya dóri no fare de óile, yián honó duniyar mazé insafor hotá no. Añára insaf Allah adde Allar nobir torika mozin, tamam kitabe samawi asmaiya ziín asé, inor mazé beggún yián asé, insaf yián asé. Tóile hotá yián asé, zar hók tattún nizor nizore basaibálla, self defense goríbolla, difa innos goríbolla, beggúnor wajib foroz. Te hísabe añára uggúa 50 lak maincór abadiré, one oinno hodún koum añárare lutmat goríyore, kotol am goríbolla kucíc gorí dile, añárar uore añára difa gorón wajib foroz. Duniyai zodi ejazot no der de óile duniyai nainsafi gorer de. Ín insaf fán no, ínor insaf luwa no zaibo, ínor kazi bana no zaibo. Óine? Tóile hísabe añárar insafolla añárattú 1 lak manúic, óine, hátiyar dóri Arkanor zobinor añárar basaibálla tiyai táka foribó. Accá, thaim ibá foóñiccé goi. Ibár hélaf uldha doftor holome zodi añárare añára basaiyum hoó de óile yián no de hotá. Yiánor hotá yiánore dur gorí félai do. Tóile mor muhtarom báiyain, ehón Rohingya koumor zane male tíyaibolla ze moócon uiththé, íinoré bad di, ar hodún manúic uçí, ziíne niki 2024or mazé, Mondu Bosisongor mazé, militeri loi miler hoiyóre, Mogore maribálla hoi, moóic hodún loi zai, óde óde militerir áta, Mogor áta maraiyóre, hodún fuain, 1200 fuain, duniyattú niccó nabud gorí félaiyé. Íin militeri sail diyóre goijjé dé, ar Rohingya koumor zibá takat asé, íinor nojuwan, íinor ikká zaibo dé fuain ókkolore basi basi loi loi fúra diya faiyé dé. Tóile ar hodún hoó dé Mog loi mili militeri mali, tuáñra aiyó Mogor mazé fuain do. Ziíne hoiyé, íin óde óde Rohingya koumor dalal, Rohingya koumoré nuksani goróinna. Ítara óde óde Rohingya koumor zen Fokrul Ahmodul Fokori, darar háddi juwan sobab asé, íinoré loiyóre Mogore di militeri marabar, militeri di Mogore marabar, íin Rohingya koumor takot hótom gorar dé húlasa. Íin beggúne hodúne buzí fari, ziín añárar ducmon asé, íine yián goittó saddé íin buzí fariyó, foicár lalsir mazé, yáto eçe hodún hókkor ham goróinna moóic asé dé, añára íinar ettaba no goijjúm, íin hók ók, íin zeén ók, añára abbar añára uçí goijjúm dé, eén hoi ziíne gorér, íin Rohingya koumor ham goróinna noó, bazi ókkol, Rohingya koumor ham goróinna óile bútore ham gorí dibálla mili gorér dé óile, añára buijjúm dé íba Rohingya koumor ham goróinna. Kiyá bútore mili ham gorér dé, íbaré incállah honíkka bigaçai no faribó. Tamam duniyar takot, tagut ola takot beggún aile incállah bigaçai no faribó. Kiyá ítara Allar uore wada gorí, Allar uore, Allar Kuran, Allar Kuran, añárar nobir amol mozin, torika mozin ítara laimmé dé, incállah honíkka bigaçai no faribó dé, yián añárattú fakka ekin. Tóile hísabe aijjar baade íinoré bigaitto saddé incállah cómoi asé, niccó nabud ói zaibó goi. Tóile hísabe íbaré bad dik, bad diyóre, kemor mazé zedún bút goittó sar, eén goittó sar, íin beggún hono ói no faribó. Óine? Ar zodi dil moidda 24or mazé Mondu Bosisong edún manúic marai, eén goijjé, eén gorí, yar bade kemot aiyóre te zodi eçe kullum hala añára Mog loi lorai goijjum, eén goijjum, abbar eén hoódde óile, óine? Tóile age óite Mog loiyóre lorai gorédde, mane, militeri lorai gorédde, moóic íin kiyá muúntu ai no farer, ite kiyá ai farer, ite kiyá kemot julus wagaira baade, misil mahfil, baade miting wagaira gorí farer. Tóile ziín age óite Rohingya koumor hókolla zan der, mal der, óine, ítara kiyá rastat neiliyóre honó hotá hoi no farer. Tará aile mottor tará dóri feler, tará asé mane maramari dóradóri diyóre, dhoilla boilla sail kélaiyóre, Bormar militeri sailor uore, mane Bangladecor mazé dhoilla kemor fitna kotol am gorá báiye, Bangladecor fulic fiyada ókkol, éçe bútore molobos óiyore, tará kotol am goijjé, tóile aijja íin beggún, mane nahók, hodún maincór uore tulí diyóre tará ze kucíc gorér, tóile ín añára Rohingár koumor hók kala gorédde no, añára Rohingá koumoré ikká thanédde no, añára Rohingá koumoré tobá goríbolla gorédde, añára ín honó tobá gorí no faijjum. Zetún foijjonto onora 12-13 lak koum hás gorí kemot asó, onora Allah taala zetún háyat mout niyai diye, etún foijjonto ek hotá hoóat táko, mouka faile ziyót faiyót, no farot dóile osubida nai, mouka faile dóile ek hotá hoó foribó, ek hotá hoó foribó. Tóile ehón dil moidde ye kessú maincóre tiañ foicá kiniyóre ítarare bút gorai, bútor komicónar banai di, tar muafek mouj banai, baade bút ikká dile no de, Rohingá bút goijjil fán 26 bosór fán, buijjó né? Baade hala dola, baade hala dile abar dola taniyóre, endilla komicónar banai, buijjó né? Endilla Hasina bibi 16 bosór bút goraiyé, eçé dile, eçé di raite raite beggún ibar, endilla bút zodi goraiyé, kemottu lidar basi dil moidde, lidar dile, e dil moidde zoriya ham óibo né, ze dil moidde ye, itar bacponi óite Mog Bormat dalali gorí aiccé Bormat, ya baade abbar militerire, moidder hoi fuain gín loi ze dali diye, abbar Mogore maribo hoiyóre en gorí aiyér, kemor mazé baade dhoilla bodhoilla India fundi zin fulic fiyada asé, inore átot loi Rohingá koumor hókore mithaibolla, bútore zaibo zaheri Rohingá koumolla ham gorér hoi, bútore zai Rohingá koumore 250 bosór tolat nibolla ze plan loiyóre, te lidar ure UNSC milir mazé ere ham goitté sar, kemottu tar muafek manúic loiyóre bút gorai, mane bút goraile 13 lak beggúnottu bút lowa foribó, azadir sáte lowa foribó, mane koume zar zinore basiyóre muúntu de, honó fokkóbadi no gore, zendilla manúic komicónar bana foribó. Tóile iín ena sóiyi bút. Tóile te tar mancá mozin komicónar banai, tar mancá mozin mouj kudunore entekhabot gorai, 1000 3000 iínottú bút loiyóre, te mouj ín beggúnore kinna, beggúnore foicá diya, mane tar fúañti ziín advertise der, moloi ókkol, mastor ókkol, kessú awam ókkol, foicá ola ókkol, mane 20, 20, 50 zon beggún tar foicá hádde manúic, te tabletor sodori goijjil de manúic, mane te dhoilla bodhoilla tar bútore nazayez, mane te zodi aijja koum, Rohingá koumor nizore nize lidar kuwalaiyóre muúntu aiyór dile Rohingá koumor yián ham óibo né? Rohingá koumor lidar basá foré dile UNSC milir mazé zaiyóre, mane Rohingá koumottú ampán kúla bafe ite beggúne rai lowa foribó. Yián toi sáraan, kanunan, dosturan yián, mane duniyar rule of mozin yián ena tóile jomhuriyot óibo. Hé, mon zakkam nize nize mouj kudun entekhab gorí nize nizore nize dhoóñr kuwalai, yián entekhab, yián jomhuriyot óibo né? Yián to mani óibo de duniyar honó kanunor mazé, endillar mazé, yián óibo to maincór jomhuriyot, yián insaniyot asé, yián no óibo, yián ito de honó uggúa koumor, honó uggúa Rohingá koumor zulum goríbolla tíyaiye de manúic, mane tamam duniyar hár tokkar maincé, mane ek ek maincóttu ek ek moksod, kessúttu ín Rohingá beggún musolman de ducmoni gorér, ar kessúye Rohingá yián Arkan zobinor hók loibo de, ítara gulam boni tók, yiánolla kucíc gorér, ar hodúne Rohingá koum ítara gorib, ítara kessú di no faribó, Rohingá koumor mukabela gorér de Moge, ítara kuthi kuthi foicá der, tarare, ziíne hemayot goríbo, ziíne support goríbo, ei hísabe tará foicá háibolla iínoré hemayot gorér, Rohingyare no gorér, mane, tóile iín beggúlun ziín endilla nizor mofador uore duñri Rohingyalla lidar gor, iínoré Rohingya honódin mani no loibo, mani no faribó. Onora Rohingya ziín kemot asó, hás gorí onora awaz do, añárar lidar añára tuliyum, añárar ektiyar diyóre, ful ektiyar, añárar lidar uine faribó ziín Arkanor zobinor mazé tiyar, abbe, añárar Abu Ammar Jununire loiyóre UNSC mili loi zai Rohingya koumor hók loibolla íbare mata diya foribó. Te 50 lak Rohingya yó razi óibo de, yar agottú razi no óibo. Yar agottú zodi tamam duniyar maincé, mane, hoó de óile tuáñra Rohingya koumor loi yián bálai ódde hoileyó, añára yián bálai de biccác gorí no faijjum, mani loi no faijjum. Zetún ze moóiccíne Arkanor zobinor mazé enkelab ainné, gura Bormaye zulum goijjé 70 bosór, Borma turbo tut ói giyói, alhamdulillah. Mane, aijja Mogore tamam Arkanor zobinor hók di bade Moge aijja dec sira banaibolla kucíc gorér. Mane, añára Rohingya koum aksoriyot Arkanor abadi hísabe añára Mogor hók, Mogor tollai táki no faijjum. Añárar zobinore añára hud muktari banaiyum. Duniyai zodi insáfor cataror uore aiyé de óile, duniyattú yián sóiyi hók babe insáf añára Rohingyar aksoriyot gorib guriba maincór rai loiyóre gorí diya foribó. Te kemor mazé uggúa lidar bana de óile aksoriyot gorib guribar aksor maincór rai loiyóre íbare bana foribó. Ziíne aksore honó mofad sára fosón goríbo, íba óilde Rohingya koumor lidar. Rohingya koumor loi ehóno ziíne zan mal der, iínor hemayot táka foribó. Kúlasa hotá. Yá Rohingya kóm kemot ziín asó, beggún to awaz, ek awazor mazé tuáñra tulat táko.